Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube channelnya Ternak Kunci Kambing Domba Angka Lampung, teman-teman. Hari ini kita masih mengatasi kambing yang batuk, pilek serta demam. Ini saya udah buat racikannya, teman-teman, dari garam, terus minyak goreng, terus ada obat dari dokter juga yang tidak saya sebutkan namanya, sehingga warnanya menjadi hijau, teman-teman, seperti ini ya. Ini pegang, dia sudah saya masukkan ke dalam spet ini, teman-teman. Nah, nih sekarang kita paksa masukkan ke mulutnya, teman-teman. Lihat ini, matanya udah putih buta. Kita masukkan dulu biar dia doyan makan ya, teman-teman. Kita spetkan ke mulutnya. Nah, ya, teman-teman ya. Oke, kita masukkan lagi ke sini. Oke, ayo sini lagi gelasnya, pegang. Pegang tangan dua. Kita paksa, teman-teman. Nanti tidak kena mau minum, kalau nggak kita paksa ya. Ini juga udah ada obat anti kembung, mencret, dan sebagainya, teman-teman. Semoga dengan ini dia nanti mau makan, teman-teman. Sini lagi. 1/4 gelas ya, teman-teman ya. Memang kasihan, teman-teman, melihatnya. Memang kasihan, tapi mau nggak mau kayak mana lagi ya, teman-teman ya. Sini lagi. Harus sampai habis ini. Ya. Sampai habis ya, teman-teman ya. Sampai habis. Yuk, sini. Yuk, biar sehat yuk. Kalau tidak seperti ini ya mati, teman-teman. Nah, nanti kita kasih obat tetes mata juga, teman-teman. Sini. Ayo. Matanya udah buta. Oke, ini kita cuci dulu aja. Nah, itu taruh sana. Nah, sekarang kita kasih obat tetes mata ya, teman-teman. Dibuka dong, jangan di mata, karena matanya udah, lihat sini, teman-teman, tuh matanya sudah putih ini, teman-teman, sudah buta. Ini juga sudah buta dia. Nah. Oke, teman-teman ya. Nah, ini akan kita tempatkan di kandang dan harus dikasih makan khusus. Yuk. Kita tempatkan di kandang. Kita berikan makanan khusus. Mengapa harus kita tempatkan di kandang? Nanti dia kalah makan dengan temannya yang lain, teman-teman.
salah makan. Nah. Oke. Pause dulu ya teman-teman ya. Nah, ini rumput yang kita ambil tadi pagi teman-teman. Supaya dia doyan. Kambing ini sukanya itu yang rasa asin teman-teman. Jadi kita masukkan, kita basahi dengan air garam ya teman-teman ya. Kita basahi dengan air garam seperti ini, biar dia nanti waktu nyicip ada rasa asin ya teman-teman. Kalau ada rasa asin dia itu biasanya mau makan teman-teman. Kalau nggak ada rasa asin dia tidak mau makan. Nah ya teman-teman, mudah-mudahan kalau ada rasa asin dia akan mau makan. Oke, nih kita taruh di sini biar nanti dia melihat dan dia bisa makan ya teman-teman. Oke, sekian liputan dari YouTube channelnya Ternak Kelinci Kambing Domba Angkas Lampung. Nah, bagaimana cara mengatasi kambing yang batuk, pilek, dan demam. Ditambah lagi matanya juga lagi sakit mata sampai mutih seperti itu ya teman-teman ya. Mudah-mudahan dapat bermanfaat dan mudah-mudahan kambing kita sembuh ya teman-teman. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Bye bye teman-teman.